Ia vinaka ni bula vinaka tale na turaga na marama, cauravou na goneyalewa, ni bula vinaka ragone, sa dede da qai veirogoci domo tale ena vatavata ni na domodra kei na nodra italanoa. Keitou sasaga tiko vei ira na cakacaka oti ena sala ni kakaburaki qo. Era sa vakaitikotiko mai vavalagi. Dina sara. Qai levu na veitosoyaki, mani dredre kina na veitaratara. Sa mani vatavata era lago na program qo. Me sa vaqolei mada ga mai na kena tolo ni gaunisala vei ira sa cakacaka tiko ena gauna qo, vakabauta ni sa mai kena isevu tiko o tamai Jone, sa mai biuti keda, vaka kina vei Maria ena dua na gauna lekaleka sa oti. Nona mai vakaitavi tiko ena vuku ni nona italanoa ena vuku ni veika eso e lako curumi ena imatai ni gauna e butu kina na matarukuruku ni tabana ni veiqaravi sa sala ni kakaburaki na Viti FM. Da marau ena siga vinaka nikua na domodra kei na nodra italanoa. Noda vulagi tiko vei ena siga nikua o Mikaele Qalobula. Qo vei kemuni na wekada me na talanoa tiko ga kina, railesuvi tiko o Mika na imatai ni gauna e curu mai kina na vanua ni kacikaci vakalevu qo na Communications Fiji Limited, e tikitiki ga ni kena marautaki na ika-40 ni yabaki ni veiqaravi ni kabani levu qo na CFL se na Communications Fiji Limited. Mika, bula vinaka. Bula vinaka Atu, ni bula vinaka tale mai na sarasara tu mai ena yakavi vinaka nikua, se na mataka vinaka edaidai, se na siga levu, se na bogi levu beka. Ia. Se gauna cava ni na qai toboka kina na biau livaliva ni porokaramu vakarautaki na domodra kei na nodra italanoa. Donu vakavinaka. Ena yakavi se na siga vinaka nikua. Talanoataka mada, talanoataki, vakamacalataki iko mada ena vakalekaleka sara ena gauna. Donu vinaka, au na yacaqu o Mikaele Qalobula. Au cavutu sara mai na koro vakaturaga mai Dakuinuku, Sawakasa mai Tailevu. Ia. Au vasu sara i Nukuni. Sa dina. Mai Ono-i-Lau. Sa malo. Yabaki 40 toka qo. Sa malo, sa malo. Kalawaci na ilago ni 40 na yabaki ena vula o June. Ia. Sa ika-8 beka se 7 ni yabaki. Au a tekivu na kabani qo ena 2017. Era doka na turaga vavalagi, life begins at 40, e? Donu vaka. Talanoataka mada na buli. Au a primary school mai na Lodoni Primary School. Ia. Mai na kalasi 1 kei na kalasi 8. Mani au a dewa yani ena koronivuli mai Natovi. Ia. Se yacana kina na Natovi Junior Secondary. Right. Gauna qo sa Saint Vincent's College. Ia. A tekivu na 2005, e? Ia. Ia, mai na kena tauyavu, e yaco ga ena fomu 4. Ia. Ni ko fomu 4, iko sa senior. Prefect, Ia. Head boy, head girl. Au a vuli mai kina ena 1999, Ia. Ki na 2000. Rua na yabaki mai kea. Right. Mai na fomu 3 kei na fomu 4. Au mani dewa sara mai koronivuli Konikuila. Ia. Ena fomu 5 kei na fomu 6. Mai na 2001 kei na 2002. Right. 2003, ia, dewa lesu tale yani Ratu Kadavulevu School. Ia. Lai tara kina na course ni FIT course ka qaravi tu mai kea na gauna ya. Ia. Ni agricultural engineering. Ia. Me stage 1, stage 2. Ia. Oti me keitou na qai lai tomana yani ena FIT mai Ba. Sega ni vakacavara mai Ratu Kadavulevu. Ia. Levu ga na veimurimuri. Ia. Kei na veika eso vakayacori tu mai kea. Kamusu koso i kea na noda luveni na 2004. Ia. Ena imatai ga ni wasewase ni vuli. Alright. Oti au sa mani mai tu i na koro. Ia. Mani tu vaka na koro sara tu ga vakabalavu. Ia. Mani au raica tu e dua na cakacaka ena mona livaliva. Ia. Qo meu lai veiqaravi ena vaka steward. Ia. Ena dua na soqo levu ni World Council of Churches. Ia. Ka me lai qaravi i Porto Alegre mai Brazil. Right. Ena 2006. Sa dina. Au mani apply taka tu. Ia. Apply taka tu na cakacaka ya. Au mani curuma kina na soqosoqo ni cava qo, ni Fiji Council of Churches. Io. Au gole toka kina vaka youth. Keimami curuma le vica na. Dou le vica dou biu gole. Keitou le va. Oi. Mani laki lewena tu kina na soqosoqo ya. Io. Keitou a gole ena dua na preparatory consultation. Io. A vakayacori mai Toga. Ena kena vuli mai na 2005. Vakavakarautaki tu na gole i Brazil na 2006. Au mani gole, io, au mani gole kina na vula o Feperueri. Io. Lai vula rua tu i kea. Veiqaravi kina na nodra soqo ni lotu na liuliu ni lotu taucoko ena noda vuravura. Oi. World Council of Churches. E qaravi kea, keimami lai veiqaravi kina vaka steward. Dua na drau vakacaca na steward, keitou lewe va i Viti. Au gole yani vua na lotu Ekelesia Katolika. Ekelesia, io, io. Dua na cauravou lotu Wesele. Oi. Dua na gone yalewa lotu Anglican. Ia. Keitou le tolu vata kei dua tale na cauravou, rau le rua lotu Anglican. Io. Keitou a gole vua na ilakolako ya. Ka me a se kaukauwa tiko o tamai yavu na gauna ya, me a curu tale ga mai ni a liuliu ni. Io, mai Bua, e? Mai Bua, io, na ratou soqosoqo lotu. Anglican. Io. Au rogoca tale ga ni a liuliu tale ga o koya na dua na gauna. Donu vakavinaka. Oti sa mani suka lesu tale mai. Io. Mai tu tale vakavanua, sa mani dua malele vakalevu na yalo. gauna qo mo dau curuma na youth. Io. Ni ka ni lotu. Ka ni lotu. Sa mani lai dau lai veiqaravi sara tu kina vaka na social, e? Io. Social ni soqosoqo. Io. Au sa dau lai veiqaravi sara tu kina. Totoka. O lewena sara tu na National Youth ni lotu Ekelesia Katolika na noda Viti. Io. Au lai kena social committee sara tu. O, no, no. Organise-taka na veiqito, na volleyball. Io. So na soqo lelevu keitou social activities, social activities. Lai qaravi sara i Lau, dua na neimami rally na 2013. Io. Au bau dotaka na kena komiti ni kena cicivaki na social activities ni soqo vula dua ka qaravi mai Lakeba. Totoka vakaoti. Io. Totoka vakaoti. Sa qai mani lesu tale mai. Io. Oti mani lai lewena tiko na youth ni lotu mai Natovi. Io. Sa mani yaco na gauna, sa toso cake tiko na yabaki ni bula, levu na club game mai Northland, nodatou yasayasa. Io. Qai sa caka na qito vaqo, qai sa raica toka vei au na taledi ni vosa. Io. Levu na kacikacivaki tu na gauna ni qito. Io. Sa mani nanumi meu dau MC-taka tu vica na soqo lelevu mai Korovou. Io. Vakaitavi tu ena kena basa ni Bula ni Bele. Bula ni Bele me. Ina rara na Gilbert Park. Io, io, io. Dau qaravi tu kina na sevens ni Natovi. Io. Mai na Vualiku kei Tailevu. Io. Na Natovi Sevens, na Natovi basa, vaka tu Hibiscus. O dua. Hibiscus. Sokonamaki. E, Sokonamaki. Io. Lima na yabaki na nodaru MC-taka tu na soqo levu ya. All right. A mani nanumi sara tu kina, levu ra dau tukuna, ra dau vakauqeti au. Io. Mo apply mai valeniwalesi. Ei, tiko vei iko na talent, rawa ni o lai cakacaka. Io. Au mani vakatovolea tu mai na 2017. Io. Me yacova mai na gauna oqo, au sa cakacaka tudei sara tu. Talanoataka mada na nomu interview. Daru sa toso sara vaka i liu qo. O mai interview, mai sa veiliutaki tiko na mic. Io. Vata keirau a curu vata mai qori kei Tabuyavu. Io. Au sa rai vaqo, au sa raici turaga qo. Io. Au sa turaga qo, au kila e cakacaka beka vakalotu. Io. Na nona sulumataka e vakadua, vakadua. Io. Nona vava, dua na sandal levu dara tu mai Tabuyavu. Io. Vica na Fiji Times e tu i liu. Kedaru toso balavu. Io. Toso balavu, dua na sote qo tu mai interview. Io. Volekata na 100 na interview ni siga. Na siga, e? Io. Io. Mo dua na wiliwili levu. Io. Keitou interview, mani vinakati e le rua. Io. Oti na interview, tukuna mai, keirau ni talanoa lasa, talanoa lasa. Io. Vakadewataka mada na tukutuku ni draki qo. Io. Sa balavu tiko na koro, e? Io, io, io. Mani vakasaga, vakasaga ga vakatotolo, vakadewataka. Io. A tukuna sara o koya vata kei Ifereimi Baba. Ai. Mani tukuni, okay, keitou na qai qiri yani, kevaka o sa na digitaki. Right. Io, qai mai na koro. Dua na ka e leqa tiko na network. Io, talevoni veitaratara. Io, qai qiri tiko yani o rau mai, sega ni tarai tiko. Io. Au qito tu na yakavi, keimami dau touch tu i. Io. Sa kaci yani dua na marama. Ei, na cava mo sa baci kacivaki, mo gole tale yani vua na karua ni interview. Io. Lesu tale mai na kena mataka mai interview. Me yacova sara ni sa shortlist taki. Io. Keitou qai tarai kina keitou le va. Mai. O yau. Io. O Esira Waqasokolala. Ei, sa. Sa kacivi na mai Beach Keda, e? Cauravou ni Aroi mai Savusavu. Io. Rest in peace. Io. Vata kei Ilai Tevaka. Io. Dua na cauravou ni Naitasiri. Io. Vata kei Tabuyavu. Right. Me yacova mai na gauna ya, cakacaka vagauna, part time tu mai na 2017, io, 2018, 2019. Sa mai sainitaka na noqu konitaraki mo sa cakacaka tudei. Io. Mo tekivu mai ena veiqaravi ena caucau ni bogi. Right. Mai na toso mai. Toso mai. Vakatovolei tu i kea. Io. Levu sara na veika me vulici. Qai dau caka tiko na dua na me da dau railesuva na veika eda dau qarava. Io. Dau vakatokai toka na e-check. Io. Me dau vakavinakataki na noda veiqaravi. Io. Oti sa mani, oti ga na caucau ni bogi. Sa, na kemudrau sa drau veiqaravi tiko na vakadromusiga. Qori. A mani tukuni vei au meu sa na lade mai vua na vakadromusiga, ni drau sa lade cake vua na vakacabisiga. Qori. Lade cake, a mani gole cake o kemudrau. Au mani tiko mai vua na vakadromusiga. Keirau vata kei Tabuyavu. Io. Lade vakalailai ya, oti ya sa mani dua na veisau e tale loma ya. Io. Lesu tale mai o Tamai Jone me tara tale na vakadromusiga. Io. Gole sobu au meu lai tara na bogi kei iko. Right. Balavu sara na noqu tiko mai kea. Io. Me yacova sara ga na yabaki rua sa oti. Gauna sa tautubi mate kina o Ouch Mama. Sa qai mani tukuni vei au meu ladeva mai na vakacabisiga. Donu vakavinaka. Vakacabisiga sara rua na yabaki. Me yacova na nodra mai kacivi na taukei ni vakadromusiga na yabaki oqo. Io. Sa qai yaco na nomudou veitalanoa, na nodratou veitalanoa na veiliutaki. Mo sa tara na vakadromusiga. Me yacova tiko mai na nodaru veitalanoa. Dua na gauna guguilecavi dredre vei iko. Au na gauna guguilecavi dredre dina vei au na noqu cakacaka na loma ni kabani qo. Io. Oya na neirau MC-taka vata kei Ouch Mama. Io. Na soqo levu duadua. Io. Kena isevu me vakayacori ena kabani qo. Donu. Na rooftop concert. Right. Koya vakayacori ena dela ni vale ena 21 Waimanu Road i Suva. Io. Ra lagasere kina na veimatasere lelevu. Cagi Dalaiyatova, o ratou na Tauvu Tribute, na Voqa ni Dalaidokidoki, vuqa na veimatasere. Laisa Vulakoro. Laisa Vulakoro. Sesa. Sesa, levu sara. Da mai sotavi ira tale ga. Ia. Eda dau rogoci ira tu ga. Ia. Mai sotavi ira dua na veimaliwai vinaka mai Bucini na gauna ya. Ia. Marautaka vakalevu na kabani ya, e dua na vaka me dua tu na ka achievement levu vei au. Ia. Meu guilecavi na dre na noqu cakacaka ena kabani. Dua na gauna bolebole. Dua na gauna bolebole vei au na gauna au sa digitaki kina meu laki veiqaravi ena qito levu ni Drua. Ia. Ni da raica ni qito qo se international tiko o koya. Ia, dau sarava tu ga na yaloyalo. Dau sarava tu ga na yaloyalo yavala. Ia. Sa digitaki me keirau lai MC-taka na qito levu qo vata kei Victoria. Ia. Volma mai na Legend FM. Matai ni gauna au a gole kina, dua na ka na noqu veitubuyaki ni ciqo. Niu sa raica tu mada ga na sarasara. Oso. Oso ni rara. Vata kei na kaila. Vata kei na kaila. Ia. Qai levu na kaivalagi. Ia. Qai matai ga ni gauna ya bolebole kina vei au, gauna sa rawata kina. Ia. Me yacova tu mai na veiyabaki taucoko ya, me yacova tu mai qo. Ia. Sa official MC tu ni qito levu ni Drua. Ia. Nanamaki tale tu ena vuku ni qito na yabaki. Dua na gauna lasa. Dua na gauna lasa duadua vei au ena gauna ni veiqaravi. Oya na vakabibi ena gauna keitou dau vakatovotovo sere kina vata kei rau na lala qo. Ia. Keitou mai tauyavataka na vosa na waqa, qaqana dina. Ia. Qai tiko na taledi. Qai sagai tiko me blend na domo i keitou. Ia. O, matai rogoci, se baci rogoci. Qai tiko na ka ni katokatoni, sega ni dua na domo e vunitaki rawa kevaka e lutu cala, e? Ia, ia, ia. O, ya dua na gauna lasa duadua, vakabibi ni tiko tamai yavu. Ni turaga qo e dau sekeni. Ia, ia. Ni sa dau tagica toka mo tamai yavu. Ia. Ia, sa koya ga ya. Ia na gauna qo sa taucoko sara tu na neitou matasere. Ia. A dau vakaitavi tu, vakabibi ena soqo levu ni Fiji Showcase. Bau keitou vakaitavi tale tu ga na soqo levu ni Hibiscus. Ni kemuni na wekada ni vakarorogo tiko mai na noda gauna vakarautaki, na domodra kei na nodra italanoa, na noda vulagi tiko Mika Qalobula ena noda gauna vakarautaki qo. Bera me cava tiko na nodaru veitalanoa lekaleka ena siga vinaka nikua, ena kena marautaki tiko ga na ika-40 ni yabaki ni veiqaravi ni kabani levu na Communications Fiji Limited. Ka vakarorogo kina na sala ni kakaburaki qo na Viti FM. Na veisau o lako curu mai, mai na gauna dou tekivu curu mai kina na lewe va, me yacova tiko mai na gauna oqo, ena vuku ni veiqaravi ena station vinaka oqo na Viti FM, ena veika vakalivaliva kei na veika vovou sa vakayagataki tu na gauna oqo. Donu vinaka Atu. Io. Na veisau ga me vaka ga ni a tukuna toka qori, na veisau ni kena vakayagataki na mona livaliva. Na gauna oqo sa levu sara na veika e vakayagataki ena mona livaliva. Io. Vakatautauvatataka na neitou curu mai se qai tekivu tavuci tiko mai. Io. E so na ka me vakayagataki na mona livaliva. Donu. Vakabibi ena gauna oqo sa i liu e se vakayagataki ga na retio. Me idewadewa ni tukutuku. Io. Ia na gauna oqo sa vakayagataki na retio vata kei na mona livaliva. On air, io, online, e? Donu. Na talevoni, na veitaba, na iyaloyalo, kei na veika taucoko ya. Io. Ia na veika taucoko ya qai mai vulici tu ga i ke. Kei na veika eda dau raica tu ni biu tu yani ena ivatavata ni Viti FM Facebook page. Io. Ena dela ni veika keitou qarava ya. Io. Mai vulici taucoko ga i ke. Au vakavinavinaka kina vua na kabani qo. Mai vua na ka eda sega sara tu ga ni kila. Io. Na noda gole mai. Eda mai vakataucokotaki na noda bula ni kila ka vakacakacaka. Ena veika me vakatavulici vei keda vakauasivi ena veiveisau. Io. E sa kauta tiko mai na mona livaliva kei na kena qaravi tiko na itavi ena gauna. Donu vakavinaka. Mika, donu me tukutuku vei ira lewe ni vanua, ni mai cava tiko na nodaru veitalanoa. Ena nodaru gauna vakarautaki. E tukutuku ga vei keda, dua na ka levu meda dau vakayagataka vakavinaka na taledi vakaiyotaki keda kina na Tamada Vakalomalagi. Donu. E sega ni da na vakararavi ena noda vuku duadua ga, meda na rawata kina na bula, se meda na cakacaka e valenivolavola. Da vakayagataka vinaka tale ga na taledi e solia vei keda na Kalou. Wesele Sereni? Io. E dua na bolebole levu vei keda. Io. Sega soti sara ni taucoko na veika eso da dau rogoca, na veika e tukuna o koya, na nona talanoataka na nona bula, io, me vaka na nona ka ni vuli. Io. Ia na nona taledi ga ni qito. Io. E kauti koya ena veivanua eso. Donu. Ena vuravura cava ga e se bera ni butuka, e butuka. Io. Gauna oqo sa vakalesuya tale tiko mai o koya na veika vinaka ya me baleta na noda vanua, na rakavi ena noda vanua. E ga dua na bolebole vei keda, ke tiko vei iko na taledi ni qito, vakayagataka sara vakavinaka. Ke tiko vei iko na taledi ni vosa, vakayagataka tale ga vakavinaka ena kena vakavakayagataki dodonu. Baleta na taledi qori mo vakayagataka, kevaka sega, ena kauta yani tale vei iko. Turaga, marama, cauravou, na gone yalewa, kemuni na gone, sa kauti ga na itakitaki lekaleka mai na noda gauna vakarautaki, na domodra kei na nodra italanoa. Mika, na vakalevu sara. Na vakalevu sara Atu, vakanuinui vinaka, ni vakacegu vinaka, ni sa moce.